Polis Maritimo y Kustwacht den accion pa un yate Pop Notch cu tabata na candela yenando cu awa. Djasabra merdia alarma worde bati pa un yate den problema riba lama. E yate local na ocho mia pa zuid di Aruba a haya su mes den problema cu su motornan y tambe a cuminsa pasa awa. Polis Maritimo a sali cu urgencia cu nan speedboat di tres motor den direccion di e yate. Kustwacht tambe a sali cu nan super rip. E salida ku urgensia ta mas bien pa bai yuda sinku pasahero ku tabata a bordo. E yate ta lokal, segun tripulante Marcolino Cruz ku ta konosido piskador pa dekadanan. Nan tabata piska bai bin banda di e tres boortorennan pará pa sùit. Tabata trata di koi poko pikuda òf mulato. Mirando e skarsedat di piská a bai over na manda liña fondo. Aki tambe kos tabata slow na piská. A disidí di lora tur liña i prepará nan armashon pa bolbe tera. Aki a konstatá ku e boto ta abou i yenando ku awa. A ranka e motor i kuminsá tira pa tera. Na kaminda un motor a kai afó i òf e otro a kuminsá saka huma na kantidat. Tur tripulante a bin subi ariba den e kabina mas haltu òf na e kabes di e boto. Segun nan a kumsa bin tera, a manda Mayday pa e boto Pop Notch. Asina nan a haya asistencia mesora. Otro yate cu tabata den cercania tambe a yega cerca. Tur pendiente pa yuda si mester finalmente bou vigilancia di autoridad cu nan embarcacion y tambe otro boto logra yega tera banda di e cura di airport den e area di Surfside. Prome cu nan a drenta ya caba pidi presencia di bombero y ambulans pa standby na tera. Despues di yega tera e yate su ultimo motor a paga tambe. E yate Pop Notch ta mara mas pariba na un club nautico. Un of mas tripulante a worde controla pa paramediconan di ambulans. Nan a check y nan tabata ok. E huma tabata basta biniendo tera y a capta atencion di basta hende. Famia a keda di bin cu auto pa asina baha e cosnan for di e boto y move for di e sitio. Nos tin un parti di e declaracion di e conocido Marcolino Cruz. E mes cu a splica Ki tur a pasa ku nan ariba lamá durante nan piskamentu djasabra? Aha, diko aha. Meneer a bai na unda kor? Ok, awe mainta nos a sali ku e yate Top Notch. E numero a por tin ta kora mucho bon. Nos a bai piska pa Zuid di Aruba. Nos ta sinku persona a bordo. E boto ta midi 40 pia, ke men ta un boto, un yate bastante grandi. Nos a kore mas ku dos ora, nos a kore banda di e boto tur nan pasai di Aruba kinan ta tres nan ta pa wak si fly a mulata, tikuda of loke sea, pero e piska ta hopi hopi skas nan ke morde. Anto mi ta kalkula pa banda di dies or den nos a bai deep sea fishing fondia. Anto esei nos a hasi pa mas ku un ora i mei pa dos. Ora ku nos a bisa no, no tin nada tampoko na fondo, mi nos bai tera. Anto nos a bouw op, nos a lora tur e liñanan ku mashin i hinka pa tera. Hinkando pa tera, dado momento nos mas o menos un shete pa ocho mia sùit di Aruba ya nos a laga e bort ora nan kaba nos a ripará ku e bort ta pone ta hopi sak den awa i kita koi awa. Un tarda mucho ku un di e motornan ku sa huma, manda huma preto masha mas mes. I rato e ora despues e motor ya kick off. E ora nos a keda bin ariba e otro motor, e otro motor danki Dios nos a trese nos te aki na e di dos motor a fail, e tabata paga einan. Motibu ku e awa e drenta sentá den e boto ku el a hoga nan, el a keda fria nan, el a hasi daño tur dos. Me danki Dios e nada yega su mes forsa bon acompaña pa Coast Guard si pero lugar para riba ya. No, para riba paradero nautical. Ahí nada uno está. Bom, ata nos que nada guardando aqui de una da vídeo dança para nos para todas as coisas para dentro do boto, mesmo não fica no boto. Americano, pero biba que riba seguro. Sobra ta local. Tata cu yiu. Un otro Pa nos ora, anto bon, ami mes y nos cinco. Esei ta palabranan di Marcolino Cruz y den e caso aki bo bisa cu danki Dios tur hende ta ok y reaccion rapido di autoridad riba lama a yuda tambe pa tur hende por a yega of keda trankil den boto caminda pa tera cu nan yate Pop Notch. Esaki ta informacionnan cu nos kere trece pa nos televidentenan.